Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'a peuˬ ve hk'e, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ te g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 23 hk'awꞈ December pa 28 nyi shiˉ peuˬ awˇ nyi mawꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˉ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw leh bon maˍ ve ka naˉ ve 8, ka nehˉ 7 te leh 10 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha lehˬ nawˬ hui htaꞈ hkuiˇ jaˇ daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ lo shiˍ k'ai laˇ chehˇ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ oˇ ve hk'aw iˉ kaˆ lawˬ kanˉ hk'a biˇ cawˬ leh, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ lo htawˇ iˉ kaˆ g'uiˬ tuˇ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, mvuhˇmiˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo caˬ shiˍ, a pehˉ meuˇ shiˍ, maˇ nawˇ shiˍ, aˉ ciˍ ko shiˍ, shaˍ loˍ chu leh pehˇ g'uiˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo nawˬ hui g'a meuꞈ jehˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Oˇ kaˬ lo cawˬ ve haˉ hpawˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo htawˇ sho leh kuiˉ hk'a biˇ cawˬ taˍ tuˬ yoˬ. Oˇ kaˬ lo nawˬ hui caˇ gaˇ ve hk'e g'a caˇ leh, nawˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve hkuiˇ jaˇ daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon nawˬ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pon gu taˍ ve chehˇ kuiˬ lo maˇ loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, kanˉ henˇ ve, Liꞈ hpu henˇ ve, teˍ naˇ henˇ ve teˇ kaˬ kaˬ lo ngaˬ hui k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ yuˬ laˬ k'o maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ k'aw k'ai ve k'o, maˇ poˬ teˍ baˆ k'oˆ lo naˉ le. K'o k'o ngaˬ hui bvuhꞈ tuˬ ve, ngaˬ hui yehˇ tuˬ ve naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ, chi hk'e ve teˇ hpaˍ yuˬ laˬ-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le. Teˇ kaˬ kaˬ k'o awˬ hk'aw leh, aˉ bon a shu yawˇ ve aˉ bon zuhꞈ hpui kaꞈ yuˬ veu laˆ mehˍ k'oˆ ve. K'o teˍ naˇ teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'o, aˉ bon zuhꞈ hpui kaꞈ yuˬ laˇ teꞈ chiˉ yuˬ laˇ tuˬ maˇ loˍ k'oˆ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve. K'o k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e hpehꞈ ve le k'oˆ k'o, ngaˬ hui k'ai tuˬ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo haꞈ yuˬ laˇ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ gu taˍ ve awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve yoˬ. Hk'a biˇ hk'a ceꞈ gu teh taˍ laˇ-oˬ ve chehˇ kuiˬ lo ngaˬ hui g'a k'ai ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ yuˬ k'ai tuˬ maˇ loˍ. Laꞈ feu laꞈ jaˬ k'ai leh ngaˬ hui henˇ hpehꞈ jawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, ngaˬ hui yuˬ laˬ-oꞈ mehˍ k'oˆ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ yuˬ k'ai k'o, oˇ kaˬ gaˬ k'o ngaˬ hui haˍ kuiˬ hpehꞈ ve chi yaꞈ nyi awˬ co-e ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Bon maˍ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ ka nehˉ 7 te 10 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo te leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo shiˍ k'ai piˇ ve teˇ yanˇ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo cawˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha k'oˆ maˍ piˇ ve, Nawˬ hui Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw lo chehˇ htaˇ hk'e maˇ heˆ mehˍ. Oˇ kaˬ lo k'o iˉ kaˆ g'uiˬ tuˇ teˇ hpaˍ kaꞈ peh jaˇ ve mehˍ. Suhˆ shiˍ hawˉ shiˍ teˇ hpaˍ kaꞈ peh jaˇ ve mehˍ. Teˇ ceuˬ le hk'a biˇ hk'a lawꞈ cawˬ ve mehˍ. Chi pa taw oˇ kaˬ gaˬ k'o nawˬ hui g'a te tuˬ ve kanˉ awˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve ceh tiˉ cawˬ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha chaw daꞈ jaˇ ve htaꞈ te teh taˍ peuˬ tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ ca chehˇ tuˬ ve mvuhˇmiˬ, meuˇ Hkaˍnanˍ k'oˆ ve lehˬ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ k'oˆ ve lehˬ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw hkeuꞈ ve hk'e le maˇ hkeuꞈ, tuꞈ ve hk'e maˇ tuꞈ. Oˇ kaˬ gaˬ G'uiˬsha gu teh taˍ ve daꞈ ve awˬ bon hk'a biˇ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve chi ve kaꞈ, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 3:14 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ hk'e le, ponˬ laˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ baˬ taˉ leh, awˬ g'uˇ suhˍ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ laꞈ sheh chehˇ yuˬ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Oˇ ve chaw mvuhˇ naw ma hk'oˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh gaˬ htaˇ hk'a gaˬ yawˇ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 3:20 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chaw chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, sheˉ lai ve lawˇ hpaꞈ uiˍ ve nyi ma uiˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ teh taˉ leh, nawˬ G'uiˬsha geh lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo ngaˬ hui g'a tuˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ca yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo mvuhˬ sha mvuhˇmiˬ gaˬ k'o maˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma le. Miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui maˇ te k'o maˇ hpehꞈ ve aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve. Chi pa taw yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ gaˇ ve chaw, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ choˬ kaˬ lo maˇ te leh maˇ hpehꞈ, choˬ kaˬ lo te aˉ htaˇ, nawˬ kaˬ lo biˇ la tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ a ciˉ hto maˍ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ laˇ ma le k'o, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve, miˬguiˬ hk'oˆ chaw ceuˬ teˇ ceuˬ le le geh lo k'ai leh, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ ca maˍ tuˬ Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 16:15 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve. Ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn k'oˆ ve yaw ve maˍ ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ ngaˬ hui te tuˬ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ gaˬ k'o kanˉ chi teˇ maˬ ngaˬ hui te tuˬ maˇ loˍ. Awˬ lawn k'o, nawˬ kaˬ lo gaˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui chi ve chaw maˇ te leh maˇ hpehꞈ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, ngaˬ hui hpu tanˇ shaw hpoˆ ve, hpu shaw hpoˆ ve, mawˇ jeˬ shaw hpoˆ ve, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 19, 21 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, mvuhˇ naw ma hk'oˆ mawˇ jeˬ shaw hpoˆ k'oˆ ve, miˬguiˬ hk'oˆ taˇ shaw hpoˆ, miˬguiˬ hk'oˆ shaw hpoˆ k'o, yawˇ taˆ puiˉ ve hpfuhˇ caˇ puiˉ ve chaw hk'aw hk'aw yuˬ a ve, luˬ k'ai mehˉ k'ai puiˉ ve leh g'a teh aˉ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo shaw hpoˆ taˍ, oˇ kaˬ lo k'o nawˬ ve nyi ma kaꞈ oˇ kaˬ lo cawˬ tuˬ ve. Chi miˬguiˬ hk'oˆ nawˬ hk'a te ve kanˉ hk'a peuˬ nawˬ kaˬ lo cawˬ taˍ tuˬ ceˇ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 21 awˬ hk'aw lo hkuˆ te ve paw sha ve chaw haˉ paˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve, Oˇ nawˬ geh cawˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ tawˆ leh haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ pehꞈ piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve mawˇ cawˬ taˍ tuˬ yoˬ. Chi Chi miˬguiˬ hk'oˆ nawˬ chi ve htaꞈ te aˉ htaˇ hehꞈ, co awˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ awˬ pon awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve cawˬ tuˬ ve k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui shaw hpoˆ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui shaw hpoˆ ve tiˉ te chehˇ htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ lo shaw hpoˆ ve chaw nuˇ kaˬ lo cawˬ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, miˬguiˬ hk'oˆ lo chi ngaˬ hui maˇ shaw hpoˆ, ngaˬ hui shu htaꞈ ha k'aˉ leh ga piˇ ve tanˇ piˇ ve htaꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ve chi co mvuhˇ naw ma hk'oˆ ca shaw hpoˆ taˍ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ gaˬ k'o ngaˬ hui chi hk'e shaw hpoˆ tuˬ ve maˇ loˍ. Shaw hpoˆ taˍ kuiˬ lo ngaˬ hui gaˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ na g'a tuˬ loˍ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, i jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ ve. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 25 ka naˉ 40 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, awˬ meuꞈ ve chaw, iˉ kaˆ shiˉ ve chaw, veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ ve chaw, naˬ ve chaw, hkehˉ chaw hpehꞈ ve, htawnˍ hk'aw lo chehˇ ve, chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ te laˇ ve lehˬ, ngaˬ htaꞈ te laˇ ve yoˬ tehꞈ, nawˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ suhˉ jehˬ kuiˬ k'aw jaw awˬ hk'aw lo k'oˆ tuˬ ve pa taw, nawˬ kaˬ lo gaˬ k'o, i jaˇ ve chaw htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ te piˇ tuˬ ve, a hkaw-anˬ maˇ cawˬ te tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. Maˇ te piˇ aˉ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, nawˬ suhˉ jehˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve hk'e, te piˇ aˉ-oˬ ve chaw k'o, nawˬ kaˬ lo taˍ uiˍ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ ve. Chi pa taw, i jaˇ ve chaw htaꞈ ga piˇ te piˇ ve k'oˆ ve chaw mvuhˇ naw ma hk'oˆ maˇ cawˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui maˇ te maˇ hpehꞈ g'a te tuˬ ve kanˉ hpehꞈ ve. Awˇ maˬ teˇ maˬ k'o, ngaˬ hui bon lawˬ ve hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ tcuhˉ taˍ-oꞈ tehꞈ, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 5:17 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha geh gaˬ k'o bon lawˬ ve k'oˆ ve maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha geh gaˬ-oˬ ve law. Chi pa taw bon lawˬ ve k'oˆ chi miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, Daˍyeˍlaˆ hk'a shuˍ teˇ nyi shehˆ pawˆ lawˬ-a laˇ, teˇ nyi ngaˇ pawˆ lawˬ-a laˇ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ awˬ caˇ maˇ cheˆ bon lawˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ leh bon lawˬ leh, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hkanˍ yuˬ chehˇ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ cawˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ maˇ cawˬ leh maˇ te leh maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, bon yehˬ taˆ ve chaw moˍ lonˉ hpawnˬ daꞈ ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ geh awˬ chawˇ paˆ meuˍ ve, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 25 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, mvuhˇ naw ma hk'oˆ gaˬ k'o, bon yehˬ k'ai tuˬ ve maˇ loˍ, G'uiˬsha geh gaˬ-oˬ ve law. Yaꞈ hk'aˇ, miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ lehˬ, yonˍ ve chaw teˇ geh hpawnˬ hpoˆ taˍ leh, awˬ chawˇ meuˍ daꞈ tuˬ, bon hkawˇ na tuˬ, bon kanˉ te tuˬ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ, haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw, chaw Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpawnˬ hpoˆ ve htaꞈ k'ai tuˬ awˬ pon taˇ bawˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ nawˬ a shaꞈ teꞈ htaˇ bon yehˬ kaꞈ k'ai bawˬ ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpawnˬ hpoˆ leh bon kanˉ teˇ kuiˬ k'o nawˬ maˇ k'ai leh maˇ ha lehˬ k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha ve chaw geh nawˬ hk'aˬ hk'e te ha lehˬ g'a tuˬ le. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui chaw moˍ lonˉ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpawnˬ hpoˆ ve k'oˆ ve chaw, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw, maˇ cawˬ ve chaw, paw sha ve chaw, haˍ g'awˇ ve chaw, Yuˇdaꞈ chaw, Siˍlaˍsaˆ chaw, ponˬ ve chaw, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ a ve law. Maˇ cawˬ k'oˆ ve chaw, fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve maˇ cawˬ k'oˆ gaˇ ve, hk'a peu-eˬ hk'a shuˍ-ehˉ hpehꞈ leh awˬ chawˇ meuˍ ve chehˇ kuiˬ chi G'uiˬsha ve bon yehˬ hk'aw lo hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ bon yehˬ hk'aw lo chehˇ kuiˬ fuiˍ pehˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. A ciˉ hpu shi cawˬ ve, a ciˉ aˉ yaˇ cawˬ ve, kanˇ paˆ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, taˍ uiˍ piˇ ve, chiˇ mvuh piˇ ve, awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ k'o, ngaˬ hui chi hk'e maˇ te. G'uiˬsha mvuhˇ mehˆ g'uˇ suhˍ chi hk'e te maˇ hpehꞈ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ bon pawehˇ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, chi hpaˇ chi ma lawˇ paˇ awˬ hoˉ awˬ hoˉ awˬ naˬ chi teˇ hpaˍ chi hk'e chi hk'e te laˇ ve k'oˆ leh, kuˬ tawˆ a leh ngaˬ hui taˍ uiˍ piˇ tuˬ ve, chiˇ mvuh piˇ tuˬ ve te maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o, oˇ awˬ paˇ awˬ suhˍ hk'a meuˇ a ve hk'a peu-eˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ awˬ viˉ awˬ nyi hpehꞈ ve, hk'a shuˍ-ehˍ hpehꞈ ve, yawˇ awˬ bon g'a maˇ leh g'a maˇ ve hk'e yawˇ te ve, awˬ bon a ciˉ g'a k'o a ciˉ g'a ve hk'e yawˇ yawˇ te ve, mehˇchawˇma ehˉ pehꞈ shaˍ nyiˇ pehꞈ taˍ ve maˇ jaˇ ve tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ maˇ leuˇ tcuh gaˇ. Chi pa taw, chaw yaˇ teˇ hpaˍ bon yehˬ hk'aw maˇ k'oˆ, bon pawehˇ te kuiˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui chi hk'e te fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ leh, teˇ kaꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ chi hk'e yuˬ uiˍ yuˬ mvuh piˇ ve cawˬ k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hk'a peu-eˬ lehˬ hk'a shuˍ hpehꞈ ve. Awˬ lawn k'o, choˬ kaˬ lo miˬguiˬ hk'oˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw chi hk'e hk'a shuˍ-ehˍ hpehꞈ htaˇ, nuˇ kaꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha geh gaˬ k'o kaꞈ, mvuhˇ G'uiˬsha yaˇ hk'a shuˍ-ehˍ hpehꞈ tuˬ ve pa taw, nuˇ kaˬ lo ve aˉ g'uiˬ ha choˬ kaˬ lo cawˬ ve. Chi pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ awˬ hoˉ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ lawˇ paˇ paw leˬ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ chi hk'e oˇ hk'e te ve pa taw, shu g'uˇ suhˍ lo ngaˬ htaꞈ taˍ uiˍ laˇ, yawˇ yaꞈ laˇ, chiˇ mvuh laˇ k'oˆ laˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ sheˍ liꞈ teˇ ceuˬ heuˆ gaˇ ve nyi ma taˇ cawˬ piˇ. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ hk'oˆ nawˬ chi hk'e cawˬ k'o, nuˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ chi hk'e maˇ cawˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ chi hk'e te maˇ hpehꞈ. Nuˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hk'e le miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui nyi ma nehˬ lehˬ taˍ leh, Hkriꞈ yaˇ chaw chaw awˬ chawˇ g'a meuˍ daꞈ tuˬ cawˬ ve yoˬ mehˍ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ kaꞈ maˇ leuˇ tcuh gaˇ. Hkawꞈ ma teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve k'oˆ ve, k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ ve k'oˆ ve chaw G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ k'o maˇ hpehꞈ-oˬ. Suhˆ mvuhˇmiˬ oˇ paˇ gaˬ k'o k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ ve k'oˆ chi htaꞈ te maˇ hpehꞈ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 16, 28 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, moˬ naˆ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve shaˍ hteˇ lonˉ yawˇ htaꞈ maˇ k'oˆ le. Miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ ve awˬ nyi paˍ ngaˇ g'aˇ cawˬ sheˍ. Yawˇ hui htaꞈ Laˍzaˍruˆ htaꞈ k'ai peuˬ leh a ciˉ ca hto tcuh k'oˆ ve, maˇ loˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ Moˉseˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ leh G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ cawˬ taˍ ve tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi k'o G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ leh G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve, chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ na na-e te leh, oˇ suh-a leh k'awꞈ teꞈ tu la ve chaw teˇ g'aˇ hkawˇ na ve k'oˆ ve chaw, tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ. Chi ve awˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to k'oˆ-a ve mehˍ le. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ na na-e te leh, oˇ suh-a leh k'awꞈ teꞈ tu la ve chaw teˇ g'aˇ hkawˇ ca na ve k'oˆ ve chaw, Yeˍsuˆ kaꞈ a hkaw-anˬ maˇ piˇ, G'uiˬsha kaꞈ a hkaw-anˬ maˇ piˇ. Chi pa taw yaꞈ nyi suh k'ai-a ve chaw teˇ hpaˍ tawˆ la ve chi hk'e oˇ hk'e ca k'oˆ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ, Liꞈ hpu hk'aw maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ k'o, ca dawˇ k'oˆ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw cawˬ ve awˬ ceuˬ k'o, Liꞈ hpu hk'aw cawˬ ve chi awˬ tehˬ yoˬ tehꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, yawˇ hui a taˍ uiˍ tuˬ maˇ loˍ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na tuˬ loˍ ve k'oˆ gaˇ ve, oˇ teˇ pawˆ gaˬ k'o ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ mehˍ. Chi teˇ hkui miˬguiˬ hk'oˆ htaˇ chehˇ ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ ve a hkaw-anˬ cawˬ ve, shaˍ hteˇ lonˉ hk'aˬ ma dawˇ hpfuhˆ kaꞈ a hk'e le yoˬ, awˬ bon maˇ cawˬ. Oˇ teˇ pawˆ, yaꞈ taw venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve k'oˆ ve chaw G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ k'o hk'awꞈ nawˉ leh-oˬ, chi teˇ hkui yoˬ mehˍ. A shu ve yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Suhˍ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ k'o awˬ hpawˇ miˇ heuˆ daꞈ ve kaꞈ maˇ cawˬ mehˍ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 22, ka naˉ 29 leh 30 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ Saˍduˆkehˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ lawn htaꞈ na nyi htaˇ k'awꞈ teꞈ tu la teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ hpawˇ miˇ heuˆ daꞈ ve maˇ cawˬ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a shuˍ, chaw daꞈ chaw kehˬ hk'a shuˍ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hk'a shuˍ hpehꞈ ve awˬ lawn k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw chaw teˇ hpaˍ hpaˍ miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ hpawˇ miˇ ma hpehꞈ-oˬ, ngaˬ awˬ hpawˇ lawˇ k'ai ve, ngaˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ k'awꞈ g'aꞈ la tuˬ yoˬ. Oˇ paˆ gaˬ k'o awˬ hpawˇ miˇ ma k'awꞈ mawˬ daꞈ tuˬ hk'e le dawˇ ve hkawˇ g'uiˬ yawˬ jaˇ. Oˇ hk'e maˇ heˆ-oˬ. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh G'uiˬsha htaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ taˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve awˬ to chi teh taˉ leh ngaˬ hui ve co ha chi G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hpawˇ lo k'awꞈ k'ai ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ-ehˍ, chaw daꞈ chaw kehˬ hk'a shuˍ-ehˍ k'ai ve pa taw, awˬ hpawˇ awˬ miˇ maˇ cawˬ. Oˇ kaˬ lo hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hk'a shuˍ, chaw daꞈ chaw kehˬ hk'a shuˍ-ehˍ ngaˬ hui hpehꞈ ve, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha k'oˍ hk'aw k'ai peuˬ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ hui shiˍ, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ shiˍ tuˬ ve oˇ gaˬ k'o, awˬ lawn k'o G'uiˬsha yaˇ ngaˬ hui hpehꞈ ve pa taw hk'a peu-eˬ ngaˬ hui shiˍ peuˬ tuˬ ve. Chi pa taw mvuhˇ naw ma hk'oˆ k'awꞈ mawˬ daꞈ-a mehˍ k'oˆ ve chaw, nyi ma sha hkawˇ yaw daꞈ ve ceh yoˬ. Nuˇ kaˬ lo gaˬ k'o lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ hpawˇ miˇ ma nyi ma hk'aw hkanˍ caˇ ve hk'e le ve, chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ nyi ma hk'aw hkanˍ caˇ ve hk'e le ve, awˬ pa awˬ yaˇ nyi ma hk'aw hkanˍ caˇ ve hk'e le ve maˇ cawˬ. Nuˇ kaˬ lo maˇ cawˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ ceh cawˬ ve awˬ hpawˇ miˇ ma heuˆ daꞈ ve, miˬguiˬ hk'oˆ awˬ hpawˇ miˇ ma heuˆ daꞈ cawˬ hk'a dehꞈ haꞈ daꞈ, hk'a dehꞈ ka tiꞈ yeˬ daꞈ le. Nuˇ gaˬ k'o chi ve maˇ cawˬ ve. Teˇ hkui teˇ yanˇ g'a chehˇ ve awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve yehˬ k'a yawˇ hk'a dehꞈ ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˉ daꞈ te chehˇ tuˬ ve loˍ ve yoˬ. K'awꞈ teꞈ tu la k'o, awˬ hpawˇ miˇ ma heuˆ ve k'oˆ ve chi maˇ cawˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ taˍ leh heuˆ daꞈ ve k'oˆ kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ awˬ pon ceh hpehꞈ ve mehˍ k'oˆ ve chi. Chi pa taw mvuhˇ naw ma hk'oˆ gaˬ k'o, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ te ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve, mawˇ jeˬ shaw hpoˆ ve, i jaˇ ve chaw htaꞈ ga piˇ ve, bon lawˬ ve, bon yehˬ k'ai ve, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve yehˬ k'a taˍ ve chi teˇ hpaˍ maˇ cawˬ ve pa taw, mvuhˇ naw ma hk'oˆ aˬ htoꞈ ma cawˬ tuˬ le k'oˆ k'o, chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ leh a shaꞈ teꞈ htaˇ awˬ pon hpehꞈ ve htawˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ gaˬ k'o, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve hawˉ lo teˇ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh hkawˇ tiˉ yaw ve yoˬ. Chi ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, hk'a peu-eˬ biˇ lawꞈ jaˇ-oˬ ve, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve hawˉ lo, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve hawˉ lo g'a chehˇ ve, G'uiˬsha ve chaw daꞈ chaw kehˬ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ-ehˍ hk'a shuˍ-ehˍ, hk'a tawˍ chehˇ hk'a shuˍ-ehˍ, hk'a peu-eˬ hk'a shuˍ-ehˍ hpehꞈ ve pa taw G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ miˬguiˬ hk'oˆ te cawˇ ve kanˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ te taˉ k'o, noˇ paˆ ngaˬ hui maˇ g'a te-oˬ mehˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui te cawˇ ve kanˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui choˬ kaˬ lo maˇ te-a k'o, noˇ paˆ lo, noˇ paˆ lo gaˬ k'o kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon gu taˍ laˇ ve chehˇ kuiˬ lo ngaˬ hui choˬ kaˬ lo kanˉ te ve maˇ cawˬ k'o, noˇ kaˬ lo kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ-a mehˍ k'oˆ ve chi htaꞈ shaˍ tiꞈ te tcuh gaˇ ve yoˬ. Bon kanˉ te jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ca chehˇ leh nawˬ teꞈ chiˉ maˇ te te tehꞈ nawˬ g'a tuˬ maˇ heˆ. Awˬ pa awˬ e bon kanˉ te jaˇ kaꞈ nawˬ maˇ te k'o nawˬ g'a tuˬ maˇ heˆ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve, teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ ngaˬ hui hpawˇ lo g'a te tuˬ cawˬ ve kaꞈ hk'a dehꞈ g'a te ve. Lawn k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon gu taˍ laˇ ve chehˇ kuiˬ cawˬ ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ-oˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, daꞈ jaˇ-oˬ ve oˇ ve htaꞈ g'a tuˬ, oˇ kaˬ lo g'a chehˇ tuˬ, chi teˇ hkui miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ te leh maˇ hpehꞈ g'a te ve, chi teˇ hpaˍ tuˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ maˇ te leh oˇ paˉ lo ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha gu taˍ laˇ ve maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ nyi ma hk'aw dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha gu taˍ laˇ ve chehˇ kuiˬ lo maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ htaˇ g'a te tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ gu taˍ laˇ ve awˬ bon oˇ ve teˇ hpaˍ chi miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ htaˇ g'a te ve kanˉ awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve yoˬ tehꞈ, nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ nawˇ taˍ leh ngaˬ hui awˬ pon gu teh taˍ ve chehˇ kuiˬ lo ngaˬ hui g'a tuˬ ve awˬ bon awˬ pon, chi miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˆ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon hawˉ lo teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ ve awˬ hk'oˆ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo k'awꞈ nawˇ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui mvuhˇ htiˉ la leh mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve chi lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ ngaˬ hui te tuˬ ve kanˉ hpehꞈ leh, te ve kanˉ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon gu taˍ laˇ ve mvuhˇ naw mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a tuˬ ve awˬ bon hpehꞈ ve htaꞈ teˇ geh g'a shiˍ g'a kaˇ taˍ peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui te kuiˬ te cawˇ ve kanˉ htaꞈ te g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, ngaˬ hui te cawˇ ve kanˉ htaꞈ leuˇ taˍ leh teh taˍ ve awˬ ceuˬ maˇ hpehꞈ leh, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh hiˆ nawˬ laˇ ve pa taw, te keunˍ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ gaˬ laˇ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ, chehˇ cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon kaꞈ naꞈ laˇ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui te ve kanˉ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e naꞈ laˇ. Cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ htaˇ kaꞈ, yehˬ k'a teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ, teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha geh lawˬ chehˇ hkawˉ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ leh, ha k'aˉ ve hk'aw gu na-e laˇ sheˍ. G'uiˬsha ga laˇ tuˬ ve htaꞈ loˍ jaˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi chehˇ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ maˇ cawˬ ve, chehˇ kuiˬ mvuhˇ kuiˬ maˇ cawˬ ve, dawˇ haˍ ve hpehꞈ bawˬ ve tuꞈ hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'aˇ va ve pa taw, hpu law shi law yaˇ law duˬ law, yehˬ law k'a law kanˉ awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh nyi ma shoˍ shaꞈ peuˬ taˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ yehˬ k'a teˇ maˬ le le hk'aw biˇ la tcuh laˇ-oˆ. A poˍ a pi teˇ hpaˍ loˍ ve chehˇ cawˬ sha ve awˬ bon, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ kuˇ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh caˍ laˇ taw laˇ ve awˬ bon, awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve awˬ bon, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˍ sha ve na yuˬ puiˉ ve, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ te leh awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ ve awˬ bon, ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw chehˇ taˍ ve chaw mawˇ a poˍ a pi htaꞈ daꞈ yaˇ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ loˍ ve awˬ bon teˇ shiˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ yaꞈ nyi teˇ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ. Ngaˬ hui k'oˆ ve yaw ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve htaꞈ nyi leh shu po hiˉ kuiˬ jaw kuiˬ hk'a leh hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ. G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve htaꞈ maˇ g'a te hpehꞈ tuˬ, Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ chaꞈ chiˆ htaꞈ tawˍ taˍ laˇ leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ te puiˉ tuˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi awˬ yanˇ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ mvuhˇ naw pa-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le k'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co cuˬ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ha lehˬ mvuhˇ shawˉ awˬ g'euˆ baˬ la ve hk'e, yawˇ ha mvuhˇ peuˬ awˬ g'euˆ g'oˇ k'ai tuˬ yoˬ. Suhˍ lawˬ k'a hk'aw ngaˬ hui hpaˍ k'ai teˇ yanˇ, teˇ cawˬ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te a veuˬ. Awˬ yanˇ shiˍ leh suhˍ yanˇ maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw, hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ haˍ chehˇ suhˍ ve leh te ve awˬ kaˬ lo ngaˬ hui hu chehˇ taˍ ve yoˬ. Suhˍ ve ponˬ leh te ve co ha htaꞈ g'a tuˬ k'o, ngaˬ bon lawˬ chehˇ ve, bon lawˬ chehˇ ve htaꞈ pa taw leh, dawˇ haˍ tuˬ ve htaꞈ ngaˬ g'a ponˬ peuˬ. Haˍleˍluˍyaˍ, hawˬ uiˍ ve hk'aw Yeˍsuˆ k'oˆ ve hk'aw ngaˬ g'a kaˇ. Ngaˬ ve yaˇ-oˬ, a hk'aw k'aw laˬ, ngaˬ nawˬ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ tuˬ yoˬ. Daꞈ ve suhˍ ve awˬ peˇ hpu g'a te yaˇ, awˬ peˇ hawˉ leh ngaˬ hui nyi ma shaˍ hk'e, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te ve suhˍ ve maˇ k'oˆ, daꞈ jaˇ nyi shaˍ ha lehˬ tuˬ hpehꞈ piˇ-oˬ. Paw yaˇ shiˍ leh suhˍ yaˇ maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw, hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ haˍ chehˇ suhˍ ve leh te ve awˬ kaˬ lo ngaˬ hui hu chehˇ taˍ ve yoˬ. Suhˍ ve ponˬ leh te ve co ha htaꞈ g'a tuˬ k'o, ngaˬ bon lawˬ chehˇ ve, bon lawˬ chehˇ ve htaꞈ pa taw leh, dawˇ haˍ tuˬ ve htaꞈ ngaˬ g'a ponˬ peuˬ. Haˍleˍluˍyaˍ, hawˬ uiˍ ve hk'aw Yeˍsuˆ kuˬ laˇ ve hk'aw ngaˬ g'a kaˇ. Ngaˬ ve yaˇ-oˬ, a hk'aw k'aw laˬ, ngaˬ nawˬ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ yuˬ la tuˬ yoˬ.